Ci rɔɔdɛ mɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu ci rɔɔdɛ gɛɛr ɔ rɛy Christianity? Kɛ nɛn kɔn ɛ walɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ruac lat kɛnɛ ɣöö Christianity pen na lat rɛy Nuääri. Kä thilɛ diw kɛ gua̱th diaal mi ji̱ ram mi ciɛŋ Gambɛl ni jek ɣöö buɔl wi̱i̱ kɛn ciaŋ ti te na palä. Ca lueek ca kɛ yiath piny gua̱th diaal ti pal na thi̱n. Te ram mi gɛ kɛmɛdɛ cɔl rɔɔdɛ i̱ gök. Te ram mi gɛ kɛmɛdɛ cɔl rɔɔdɛ tëëkɛ yiëë kiɛ ruac Kuɔth kɛ jɛ. So nɛy ti ŋuan thiec kɛ rɔɔdiɛn ɣöö ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ, ɛŋu ci rɔɔdɛ gɛɛr ɔ kä Christianity mɛ lɛl Christianity lɛ na lɛ pɛl lat ɔ kiɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ lɔ thi̱n ti lo̱k ɛ lat. Ɛn thiec ɛmɔ ca dee jay i̱ thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛɛr. Go̱o̱r ɣöö bɛ ji̱ luɔc jɔk, bɛ ji̱ naŋ ni kɛ gua̱a̱th ëë kɛn ŋuak diaal a ti kɛn kɛn ɛ tuɔɔk. Gua̱a̱th ëë Christianity ɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛ Christianity mi la Kuoth ɛ pal kɛ duŋdɛ ca cuan ni jɛ rɛy ni̱ni diaal, ci na pal kɛ ni̱n naŋ bärɔw rɛy juɔkä. Pal na rɛy ni̱ni ti la Kuoth ɛ pal kɛ thi̱n. Ciɛ cäŋ ëë la pal kɛ nɛy diaal. Mëë piɛthɛ piɛth kɛ duel Kuɔth ni kɛ Sunday school mɛni mëë cuɔ̱nɛ kuay kä youth ti tiɛni mëë cä wä kuay ni dit. Mɛni mëë ci raan cɛ lɔ wä dit ɛ bɔ. Ɛn ɛ pal cäŋ la pal kɛ nɛy diaal, of course pal na kɛ Sunday. Ɛ jɛn cäŋ lɛ nɛy diaal wi̱i̱ a rom duel Kuɔth kɛ jɛ. Ba tuɔk kɛ gua̱a̱m mi ce̱tkɛ thaa bädäk ɛ daan kɛ run waŋ mi thaa wɛɛrɛ wä jɛ pɛn thi̱n. Nɛy diaal däk piny mi ram mi wä dhɔɔrɛ, ram mi luɔc thaa la̱tdɛ. Kɛnɛ nɛy ti la kuay yɔ kɛnɛ tha̱a̱ŋ bɛny jɛ lɛni. Bi na jiɛk kɛ cäŋ a dhieec. Cäŋ a dhieec na rom kɛ jɛ. Na rom kɛ tha̱a̱ŋ ti ciek ciek bɔ. Gua̱a̱m mi ce̱tkɛ thaa rɛw kɛ cäŋ dɛr wä kɛ thaa ŋuan bi na däk piny bi na loc ciɛ ni kiɛn kɔr kä mi jal lɛ diaal ca kɛ la̱t bä kɛ run waŋ. A jɛ ɛnɔ. So mi ci wä mat kɛ ni̱n tɔ̱ rɛy runä kɛn diaal bi tekɛ ni̱n ti cuɔp kɛ 15 rɛy runä. Friday kɛnɛ Sunday lɛ na pal ti ciek tha̱a̱ŋ kiɛn bɔ, tha̱a̱ŋ ŋuan kiɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k. And then yɔ tëëkɛ ni̱n ti la rom kɛ na ti la special day rɛy runä. Te tiɛm liɛth tëë thi̱n. Te na kɛ nyuaak, te na kɛ Christmas kɛ riɛk runä. Ni̱n ɛ tɔ̱ la ka tiɛt kɛ nɛy diaal kɛɛl cärkɛ ni̱n lɔ̱ŋ te la lɔ̱ŋ na. Whether ca gɛk ni duel gɔ̱rä kiɛ lɔ̱ŋ na kɛ lua̱ŋ adit mi nɛy diaal bikɛ mat gua̱a̱k kɛɛl bɛ tekɛ nyuaak. Mi nɛy ji̱ community bɛ lo̱ckiɛn tɛth. La kuay rɔ̱diɛn rialikä mi ci ni̱n tɔ̱ cikɛ ben nɔŋ bikɛ ŋi̱i̱c kɛ dit kɛ gua̱a̱k mi ciɛ Monday kiɛ Tuesday. Kɛ rial kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ ni̱n tɔ̱tɔ̱ thilɛ mi la riɛk. Wanɛ mɔ nyuur ram a gɔɔlɛ ti kɛ ɣɔ̱ku ti kɛ kaaku ti kɛ kaaku. Cieŋ thi̱n. Thilɛ mi la riɛk ro̱l Nuäärä mëëdan thilɛ buɔth mi te thi̱n. Nɛy diaal cieŋ na kɛ mal thil ram mi ci mɛ go̱ny kɛ cäŋ kɛɛl i̱ Christianity iŋu pen na rɛy latdɛ kuäär ram mi kɛ latdɛ. La thuki kɛ pal bi dun a wä rɛy kakädu thuki kɛ pal bi wä rɛy ɣɔ̱ku. Thilɛ mi la riɛk. Nɔ tëë mi ci rɔɔdɛ gɛɛr rɛy ŋäthä Christian i̱ nɛmɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱m i̱ ciɛ 2004 kɛnɛ 2005. Ri̱wdun ŋuan dɔ̱ŋ ɛ yɛn wut kɛl mi luɔth kɛ rɛy community kädan mi cual i̱ Dɛn Lual. Kä ci focus video dee cɛ tekɛ jɛ kä ci attack kä jɛ bä at all. But tëëkɛ ŋa̱th mi ci ben rɛy Nuääri kä diɛw jɛ ŋa̱th mɔ jɛ no̱o̱ŋ ɛmɔ. Ŋäc kɔn diaal ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛmɔ cualɛ jɛ Crusaders. Dɔ̱ŋ ci Crusaders yɛ liŋ. Crusaders tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ movement mi cual kɛ Pentecostal movement kiɛ nɛy ti cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ ben yiëëkä. Ji̱ ben yiëëkä tukdiɛn kɛ nhiam mi bä kɛ rɛy Christianity tuɔɔk kɛ rɔɔkɛ 1930s ni 1950 ni kä America kɛnɛ gua̱th kɔ̱kiɛn. Duɔ̱ɔ̱k kɛnɛ cop rɛydan bɛ late ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi yɛ 2004 kɛn 2005. Bi buɔ̱n dɔ̱diɛn bi mat thi̱n ti cual kɛ rɔɔdiɛn i̱ Victory Fellowship la kɛ mal a cual kɛ ji̱ devotion kɛ ji̱ Pentecostal bä kiɛ charismatic movement. Ɛŋu mi la dɛɛk nɛɛni ti kɛ ŋa̱th Christianity mëë canɛ jek mëë tekɛ Presbyterian kɛ Catholic, Anglican, kɛ Makan Yesus ni tɔ Makan Yesus cuɔt buny kɛ Presbyterian. But ɛŋu mi la dɛɛk kɛ kɛ ta̱a̱ pal mëë la pal kɛ kɔn kɛ ni̱n cɛ bɛ tɛ̈ dɛɛk kɛ ta̱a̱ la pal kɛ ji̱ Crusaders. Ji̱ Crusaders kɛ ɣöö cual kɛ rɔɔdiɛn ni ji̱ Pentecostal kiɛ ji̱ ben yiëëkä. Paliɛn tëëkɛ dääk inɛ. Kä kɛ la pal kɛ rɛy ni̱ni diaal. La pal kɛ thɛk mi̱ni mi di̱i̱t lo̱ tekɛ ni̱n di la kɛn a jek ɣöö bikɛ thɛɛk kɛ jɛ. Nɔŋ rɛy path kiɛ rɛy juɔkä mi na ben gua̱a̱th kɛl kɛ pal. So ci pal ëëdan la na pal kɛ Sunday kärɔa cɛ cu kɛn ciɛ jɛn kärɔadɛ pal na kɛ jɛ mɔ. Duɔ pal na kɛ ni̱n di ŋuan kɔ̱kiɛn. Rɛydiɛn kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ jɛ kɛ ji̱ jiäkä cikɛ cu tekɛ göök ti ŋuan. Raan lat ɛ ɣöö ɛn yɛn gök ci Kuoth ɛ gua̱ŋ, ci Kuoth ruac ɛmɛ lat kɛ kui̱dä, mi go̱o̱r ɣöö bä la̱t na. Cikɛ cu te ji̱ ta̱ŋni nɛy ruac kɛ thuk ti gööl, mɛni nɛy ti lat jɛ ɣöö ca ka̱m muc kɛ ɣöö bikɛ na jak kä gɔw. So tëëkɛ ma̱a̱ni ti ŋuan kɛ duɔlä ti ŋuan na jɛ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö ba lät ɛ tɔ̱ ba kulɛ la̱t. Ci pal cɛ rɔɔdɛ cu rep. Duundɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɛl ɛmɛ bä buɔ̱n ɛmɛ, buɔ̱n Christian ɛmɛ. Tëë mi dɔ̱ŋ mi ci rɔ raar rɛy Nuääri mi cu rɛw ɛ ti kulɛ jakä ca wu ba kulɛ jɔɔc ce̱tkɛ mi ɛ Christianity pen a la̱t ɔ. Mëëdan ɛ jɔk Kiɛɛr dan kuayɛ lat kɛ ji̱ kɛny wanɛ mɛ ro̱l Gaa-jaak. Jɔk Kiɛɛr tuɔɔk ni kɛ tëë luthni, pal buɔli, ro̱n muli, wi̱ni kɛ luɛɛli, gua̱th diaal ɛ tɔ̱ cieŋ na thi̱n. La ka piɛth kɛ tac ni thi̱n, piɛth kɛ bëlɛni, ria̱ŋ tëë thi̱n. Alo mi nyin a piɛth jɔk Kiɛɛr kɛ mëëdan kɛ tɔt bi na piɛth rɛy cieŋ. Alo kuɛn cɛ rɔɔdɛ cɛ dak. Tha̱a̱ŋ gua̱thni yɔ bi na piɛth kɛ lo̱c nhiali kiɛ bi na piɛth kɛ bɛl tiɛn ti la puɔr ti la piɛth kɛ kam pi̱thä da̱a̱ rɛw tɔ̱tɔ̱. So kuɛn cɛ dak rɛy ro̱o̱l dan kɛɛliw. La bɛl la kɛnɛ te thi̱n. Cu mɛn ruɔ̱n dɔ̱diɛn bɛl ti thaal la wi̱i̱ a cam kɛ mɛn ruɔ̱n bi ben ɔ. So thilɛ kuɛn mi dak rɛy Nuääri. Kä pal kɛ Kuoth bä ŋot pal na. Lo kuɔl a pal ɛ wal ɛ pal na kɛ jɛ mi la pal na kɛ ni̱n kɛn pal ɛ cuat cuat ɛmɛ mɛ ci kulɛ pay ben ɛ kɛn ni tuɔɔk. Duundɛ cu duɔ̱ɔ̱r cu rɔ bɛ gɛr ci jäpɛ jɛ ben. Jäpɛ jɛ jɔk Kiɛɛr dan cɛ mak la näk ɛ na pɛc ɛ ɣɔk. Ci na cu dual kɛ ciaŋ jɔk Kiɛɛr. Nɛy ti ŋuan cikɛ ɣööth rɛɛk. Ci na cu cieŋ refugee camp ni. Ci na cu ca ciaŋ wec ca cu päl. Ci lar a te ŋuan bä mi ci wä bi ji̱ rɛy cieŋ ni te kä lar ɛ. Nɛy diɛ te kuäär kä ŋi̱n a weth ci na wä Gambɛl ci nɛy diaar a cu wä dol. Gua̱a̱th ëë jiɛk ɛ yio̱w thi̱n. Yɛ kɛ wä thiec kɛ ni ji̱ mɛr kɛm kɛ yio̱w kiɛ dɔ̱ŋ. A nɛy tin jiɛk ɛ ni duɔ̱ɔ̱r kä kɛm. Wanɛ mɔ ci duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë la kuän ɛ jiɛk kɛ jɛ. Cɛ rɔ cu gɛr. Dämɛ nɛy diaal liɛpɛ ni kuän ro̱l buny kä Adith. Liɛpɛ ni ɛ ɣöö bɛ ben kä kɛm. Thilɛ Nuääri ti lɛl kuan lɛ lat ɛ kɛn puɔ̱rkɛ ka̱a̱kiɛn kiɛ te kɛn gɔ̱ɔ̱kiɛn ɛ tiit kɛn kɛ. Ci tëk cɛ cua tëk mi bɛc bɛc. A wanɛ mɔ wä ŋa̱th Christian temple kiɛ Crusaders wëë kɛ mi rɛɛp rɔɔdɛ. Wëë mi rɛɛp rɔɔdɛ i̱ Nuääri ca nhɔk ŋuɛ̈nɛ ti ŋuan kɛ tëëkɛ energy mi di̱i̱t mi wä thi̱n. Pal na tëëkɛ thal ti pal na pal kɛ na rɔ̱diɛn jek lo̱ bi puɔ̱nyni jek cɛ buɔ̱m kɛt kɛ diit ti ŋuan. Cɛ young people ti ŋuan cɛ kɛ attract dee lat ɛ tämɛ right now kä Africa kɛɛliw. Pentecostalism ɛ jɛn ŋa̱th in di̱i̱ni jɛn kiɛ the fastest growing religion of Christianity, rɛy Christianity kä jɛ rɛp rɔɔdɛ mɔ. Kä diɛ lat ɛ ɣöö dee thɛt diw kä Gambɛl ɛ ɣöö jɛn di̱i̱ni jɛn ɔ right now. Diɛ wä jɛ cɛ kɛ leny ɛmɛn ɛ makan Yecu. So jɛn ɛ ci rɔɔdɛ gɛr ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ jiɛɛn rɛy cieŋ gua̱a̱th ëëdan ëë piɛth kɛ ɣɔk thi̱n kä puɔ̱rkɛ bɛɛl thi̱n. Ci nɛy diaal bɛ rɛɛk. Cɛ cupɛ thil lät ti ca jek rɛɛk cäŋ ni mɛn ji̱n a gɔ̱a̱r bä kumɛ. Thilɛ lät ti ŋuan ti kɛmɛ gaat. Kɛ nhiam lät ca päl kɛ kɛ ɣöö wa pal Kuoth, but ɛ ɣöö thilɛ lät. Kɛ ɣöö thilɛ lät ɛ te gaat te kɛn ŋɛc cuɔc. Ni mɛk ni ɣöö bi wä thal luukä bi wä yɔ̱ŋ kiɛ bi te kɔ̱kiɛn wä la̱t bi nyin naath kual kiɛ di mɛk ni ɣöö bi pal. Cɛ ri̱w naath ŋuan cikɛ yup pal. Mɛ la nɛɛni dämɛ ciaŋ ni duel Kuɔth ni ciaŋ. Yes. Te duɔ̱ɔ̱p ŋäthä mɛ tɔt tëëkɛ tet thi̱n. A ɣöö ci ŋa̱th cɛ rɔɔdɛ bɛ gɛɛr ŋa̱th Christianity mëë pal na mɛth kɛ jɛn wen kɛ ri ni̱ni kɛn. Dämɛ yɛ wä rɛy ni̱ni diaal. So tëëkɛ mission ti ŋuan wä na thi̱n. Tëëkɛ pal ti ŋuan la̱t kɛ wa ba mi̱th ba kɛ thɛk kɛ ni̱ni ŋuan. Ci pal cɛ rɔɔdɛ cu dhi̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ciɛ jɛn ta̱a̱ yɛ nhiam mëë cɛ ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ thil lät ti te thi̱n kɛnɛ ɣöö ci nɛy diaal rɔ̱diɛn bɛ duɔl rɛɛk. Cɛ cu lät ci ɣöö rɛw ti cikɛ mat kɛɛl, cikɛ wec cu jakä ja ɣöö bɛ thil nɛy ti ŋuan ti lät thi̱n. Mi cɛ ku ben kä ɣöö ŋu ci Kuoth ɛ lat ɔ kɛ kui̱ la̱t. Ruac Kuɔth jɔɔcɛ ɛlɔ̱ŋ ni kä tuk cä ɣɔaa ɣöö Kuoth kɛ na nyuɔth ɣöö cɛ lät kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl cɛ lɔ̱ŋ ɛ bärɔw ni̱ni cɛ ŋut cɛ cu ŋun ɣöö ni̱n da̱ŋ bäkɛl lɛni kä cak lät ku diaal thi̱n cäŋ ɛ bärɔwdiɛn ɛ cäŋ lɔ̱ŋä bi lɔ̱ŋ thi̱n. Alo Kuoth kuɔ la̱t kuɔ jɛ value. Thilɛ Kuoth mi na jiök ɛ ɣöö I̱ bi na rɔ̱diɛn ɛ duɔl ɛ la buɔ̱n kɛɛl mi pal naan i̱ ciaŋ kɛ ni näŋ bärɔw rɛy juɔkä. Yes, thilɛ riɛk ɣöö di Kuoth di yɛ pal duëël yɛn ɛ gaatku yɛn ɛ nyi dhuaar rɛy ni̱n i̱ juɔkä diaal. Ba ti̱i̱ kɛ lat mi lätdi. Ti̱i̱ kɛ lat mi lätdi. Mi ci ku ben i̱ ɣöö mɛt kɔn ɛ la community kiɛ buɔ̱n gua̱a̱ kɛl. Banɛ ben kɛ jɛn cäŋ kɛl ɛmɔ kiɛ ni̱n da̱a̱r rɛw rɛy juɔkä. And then kɛ ni̱n kɛl kɛl ɛ tɔ̱ ril na bä kɛ ce̱tkɛ nyuak kɛ Christmas kɛ ni̱n dɛ kɔ̱kiɛn ɛn tiɛm kɛ rɛy runä. La bä ni community kɛl kä bä kɛn kɛ ni̱n dɛ lɔ̱ŋ na kɛ rɛy runä bä. Kɛn Kuoth lat ɛ ɣöö i̱ bi nɛy diaal ɛ ba lätkiɛn päl. Ba duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ku ɛ use ala duɔ̱ɔ̱p nyuɛɛnä mi ba lät kulɛ päl kɛ jɛ. I̱ ba wä pal ɛ Kuoth. Nɛmɔ ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r Kuoth ɛ. Ruac Kuɔth lat ɛ jɛ jɔc. Ɣöö mi wëë te ram mi ci ji̱ gɔaalɛ. Kiɛ nɛy ti thieekä jɛ cikɛ bi la̱t ikä ram mɔ wa jiäkni jɛn kä ram mi ci Kuoth ŋäth kä cɛ ŋa̱th cɛ jay. Kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ nyuɔ̱th kɔn nhökdan kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö banɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɔnɛ. Wa gɔaa ni ɣöö thöpi ni duɔ̱ɔ̱r kä jiäk dukä duɔ̱ɔ̱r kä radädiɛn. Mi tiɛkdu ciɛŋ ɛ lɔ lim ni nɛy kɔ̱kiɛn. Guic i̱ ɛ ɣöö i̱ ci Kuoth ɛ guaŋ ɛ tämɛ i̱ ji̱n gök. Kä la̱tdu min lätdi la gök. Ɛ ɣöö bi mɛn ti dɔ̱ŋ la mɛn ti single mom ni. Dɔ̱ŋ bikɛ gɛt. Cam i̱ yio̱o̱kiɛn bi raan jiö bä pal kɛ kui̱ gat wä bi puɔ̱nydɛ gɔaa kiɛ cä nyuuth ɛmɛ ca nɛn ɛ kui̱du go̱o̱r wä bi ɛ kam yio̱o̱ ti̱nɛ. Nɛmɔ cual jɛ gat ciɛ jɛn go̱o̱k ɛ te rɛy ruac Kuɔth. Go̱o̱k Baibol ɛmɛ dan la lueek ɛ naak ɛ dueer cia bändɛ kɛn i̱ go̱o̱r kɛ ri yio̱w jiök ɛ naak mi wa pal ɛ kui̱du bi yio̱wdu kur bikɛ jiäk i̱ kiɛ ŋu. Ciɛ jɛn ta̱a̱ tuɔɔk ɛ nɛmɔ. Lo̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ cikɛ cuŋ kɛ jɛ kɛn nɛy ti ŋuan i̱ yɛ kɛn tɔ̱ te ku lueek kɛl i̱ yath piny den liŋ i̱ buɔ̱lkiɛn i̱ ciaŋ rɛy Gambɛl. Bä kɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ cual kɛ Pentecostalism ɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bä kɛn thi̱n ciɛ bɛ̈ɛl kä ji̱ Pentecostalism. Rɛy society kä mi lɔɔna mi ciɛ jek ɣöö bi ŋu la̱t kɛ kui̱ tëëkädu jek ni yɛ bä pal ɛ Kuoth ni ciaŋ mɛ go̱o̱ri ji̱. Duŋdu mi ji̱n ram mi ŋuɛt mi ci wi̱cdɛ la̱a̱t ɛ gɔaa kiɛ liŋ ruac Kuɔth kɛ gua̱a̱dɛ di yɛ jek ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ji̱ dhuaar lätdikä bi wecdu lätdikä. Kɛnɛ lat ɣöö ji̱n i̱ ji̱ bi ciɛŋ ni pal i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi rɔ jek yio̱o̱k jɛ all the time. Pal Kuɔth ca lɛt ala business. Di duɔ̱ɔ̱r di yɛ jek kä pal Kuɔth. Duŋdu ciɛ jɛn luɔt kä mi wä na rɛydɛ thi̱n ci na wä thi̱n i̱ köö ba yio̱w wä jek thi̱n. Wä na köö ba cieŋ jiäk ba kä woc rɛy society kä köö bi society bä gɔaa. Ɛ jɛ luɔt kä mi wä na pal kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ lat ɣöö ba lat. Duŋdu ca lɛt rɛy ni̱ni diaal all the time. Di yɛ pal kam di yɛn kä yɛn da̱a̱r rɛw kärɔ. But ka̱n wee bi lɛt ku diaal a bikɛ pɛl ɛ lat wi̱i̱ ɛ pal Kuoth cɛ nyuan cɛ kɛ nhɔk. Kuoth ɛ lɛt kä go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛɛkɛ bikɛ a la̱a̱t. So kɔn nɛy ti la Christian i̱ cuɔmdɛ jɛn ɛn kä yɛ. Ɛ kɔn ŋa̱than ɛmɛ ɛ kɔn ci jakä ja̱ ɣöö ba kuɛth. Ba kuɛth kɛ nyuɛɛndan. I̱ lo̱k kɔn la̱t bi kɔn wä lɛ bɛ dɛɛr kɛ ciöt Kuɔth i̱ ɣöö pal nɛy Kuoth. Ey cɛ gɔaa. Ji̱n ɛ wee thaal la̱tdu. Nyɔk bɔ yɛn bööth ɛ la bööth Christian ɛ bɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋa̱thun bia nyuɔth kɛ lätkun. Kɛ ɣöö ɣɔw ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Mi ci wee guic i̱ Christian rɛy wi̱i̱ni te kɔ̱kiɛn kä Europe. Kuanhɛ te kɔ̱kiɛn. Kɛ kɛ la̱t kɛ lät ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ. Tuɔɔkɛ la̱t kɛ hospital i̱, la̱t kɛ duel gɔ̱r i̱, tuɔɔkɛ organization i̱ ti nyin charity ni. Cärkɛ mi a la̱t ɛ gaat mani kɔn tin tekɛ naath Christian Aid ɛ la̱t mi gɔaa. Ɛn ɛmɔ a duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn buaydan jakä ja jɔɔc nhiam nath kɛ ɣöö kɛ lät kɔn tin gɔw wa bi ɛ gua̱ndan te nhial bi kɛn ɛ liak. Ci kɔn bi wä nööŋ ni buar gua̱ndan te nhial kɛ lät kɔn tin jiɛk. Ce̱tkɛ ɣöö ci kɔn tekɛ göök ti ga̱a̱t kɛ naath. Latkɛ jɛ i̱ bä kɛn kɛ ciöt Kuɔth kɛ lät kɛn ɛ business ni kiɛn. Ci kɔn tekɛ naath ti thilɛ mi lät kɛnɛ all they do i̱ cikɛ la̱th ni wuɔthkiɛn palä. But pal duŋ mi gɛɛr i̱ cärkiɛn kiɛ cupä lɔcdiɛn bä. Dee society dee kɛn a luɛk. So mi ci rɔmɛ thiec ɣöö ŋu ci rɔɔdɛ gɛɛr i̱ naath ɔ kiɛ rɛy Christianity kä. Nɔmɔ jɛn ci rɔɔdɛ gɛɛr. Ciɛ bɛɛl kɛ ɛn raan, but kualɛ nyuɔ̱th i̱ yɛ ɣöö jɛn ci rɔɔdɛ gɛɛr. Tëëkɛ ŋa̱th mi ci bɛ rɛy Christianity kä mi cual kɛ Pentecostalism, ɛ jɛn ci na jakä jakä bi na pal kɛ ni̱n ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ rɛy Nuääri. Ɛ jɛn ci rɔ gɛɛr Christianity. Canɛ Kuothdan pal, lo̱c canɛ lɛt bä. Ɛ jɛn bi lɔc gua̱a̱thdan bɛ kulɛ tɛɛth ɔ. Bia tekɛ mal.